Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра пулчӗ. Вӑл Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ирттерекен канашлӑва хутшӑнчӗ. Унта регион бюджечӗсем кивҫене пирки калаҫрӗҫ. Бюджета шайлаштарса пырасси кашни регион пуҫлӑхӗн тивӗҫӗ. Йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерекен сӑлтавсем пирки каларӗ Дмитрий Медведев. Чӗр тавар хакӗ йӳнӗ пулни, ҫӗршыври экономика аталанӑвӗ чакни. Ҫавна пула регионсенче налук пуҫтарасси чакнӑ. Кредитсем пирки уйрӑммӑн калаҫу пулчӗ. Финанс организацийӗсенчен илнисене бюджет кредичӗсемпе саплаштарма тӑрӑшаҫҫӗ. Хысна кивҫенӗн проценчӗ самай пӗчӗк. Ҫак тӗллевпе кӑҫал 310 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут ытларах. Ҫитес ҫул та ҫак хисеп сыхланса юлӗ.